מען דארף נישט, די אידישע שפראך דארף מען נישט פארשענערן, ווייל מיר האבן א שיינע שפראך. די שיינקייט פון אידיש פאר גרויס און פאר קליין, פאר'כישופ'ט די וועלט מיט איר פינטעלע חן. ביאליק האט אמאל געזאגט און מען קען אים פארשטיין, אלע שפראכן דארף מען קענען, אידיש רעדט זיך אליין. אמת? מען רעדט אידיש מיטן קאפ, מיט די הענט און מיט די אויגן, מען רעדט אידיש אבי צו רעדן, נישט געשטויגן און נישט געפלויגן. ווייל אידן האבן ליב צו רעדן און מען רעדט אסאך, דערפאר זאגט מען אז ביי אידן רעדן איז א פאך. איינער רעדט די גאנצע צייט, נישט פאר אייך געדאכט. א צווייטער רעדט איינמאל אין טאג, פון אינדערפרי ביז שפעט ביינאכט. רעדט א בחור מיט א מיידל, רעדט און רעדט אז ס'גייט א רויעך, רעדט און רעדט ביז ער רעדט אריין, יא, א קינד אין בויך. מ'זאגט אויף אידיש אז דו האסט נישט וואס צו זאגן, רעד נישט ווי גאלד, ווייל דאס רעדן איז פון זילבער און דאס שווייגן איז. פו, אלדינגס ווייסט איר קיין עין הרע זאלט איר זיין. וועט איר דאך פרעגן, יא יאנקעלע, וואס איז דא דער חידוש? וועל איך אייך זאגן פשוט, דאס איז די שיינקייט פון אידיש. אידיש, מיינע ליבע פריינט, איז א שפראך ווי אלע שפראכן, נאר נישט איינמאל האט עס אין זיך פארשידענע מאדנע זאכן. מען רעדט אידיש און איך הער וואו איך קום און וואו איך גיי, נאר אין אידיש איז פאראנען דיאלעקטן אלערליי. איינער וועט אייך זאגן וואס, קומט א צווייטער און זאגט וואס. איינער וועט אייך זאגן דאס, קומט א דריטער און זאגט דאס. ביי מיר א פיס איז א פיס, ביי א ליטוואק איז עס א פוס. ביי מיר א שמועס איז א שמועס, און ביי אים איז עס א שמוס. ביי מיר א שמאטע איז א שמאטע. ביי רומענער איז עס א שמאטע. ביי מיר א טאטע איז א טאטע, און ביי אים איז עס א. זעהן וויפיל רומענער זענען דא אין זאל, זאגט מען. וועט איר זיך ווידער פרעגן, יא יאנקעלע, וואס איז דא דער חידוש? וועל איך אייך זאגן פשוט, דאס איז די שיינקייט פון אידיש. פאראנען שפראכן אויף דער וועלט וואס מען קען זייער לייכט דערקענען אז זיי האבן פונעם אידיש אסאך ווערטער צוגענומען. נעמט למשל ענגליש. ענגליש אז זי שטייט גוט אין איר טראכט איז פשוט אידיש וואס מען האט עס קאליע געמאכט. ווארעם איז ווארעם, קאלט איז קאלט, יונג איז יאנג און אלט איז אלט. שטיי איז שטיי, ברענג איז ברינג, גאו איז גיי און טרינק איז דרינק. וואס דארף איך געבן? ברויט איז ברעט, בוטער איז פיטער, זיס איז סוועט און ביטער, ניין, ביטער איז ביי זיי אויכעט ביטער. וועט איר דאך ווידער פרעגן וואס איז דא דער חידוש? פשוט, דאס איז די שיינקייט פון אידיש. די שיינקייט פון אידיש ברענגט מיך ווי אין א חלום צו דעם טעם און דעם ריח פון די אידישע מאכלים. א פופיקל, א לעבערל, א פולקעלע, א פליגל, א ריפעלע, א ביינדעלע, דער שבת'דיגער קוגל, א געבראטענע קאטשקע אין פעפער און אין זאלץ, געקאכטע ווארעניקעס אין גריוון און שמאלץ. א יאך מיט ברייטע לאקשן פון די באבעס באבעס, א ראסל פלייש אויף פרייטאג, א טשולענט אויף שבת. און אוי א בארשט, גאטעניו, א בארשט מיט רויטן בערעק און דערין א מארך ביין, געהאקטע לעבער, געפילטע פיש מיט כריין. אוי די קווישעס, אוי די קנישעס, די אידישע קנישעס מיט טויזענטער געשמאקן, מען עסט געפילטע קישקע און מען פרעסט אויף ביידע זאקן. וועט איר דאך פרעגן, יא, וואס איז דא דער חידוש? וועל איך אייך זאגן, דאס איז דער טעם פון אידיש. מיר האבן אין אונזער שפראך א ירושה פונעם גלות, און דאס זענען, מיינע ליבע פריינט, די שיינע אידישע קללות. איר קענט עטליכע? המ? יא? זאלסט נישט האבן קיין רו, זאלסט גיין און זאלסט נישט וויסן וואו, זאל דיר פעלן פונעם קאפ א רעדל, זאלסט דיך דרייען ווי א דריידל. זאָלסט קריכן אױף אַלע פֿיר און װערן די כּפּרה פֿאַר מיר. זאָלסט שלאָגן קאָפּ מיט דער װאַנט און ברעכן אַ פֿיס און אַ האַנט. זאָלסט לעבן װי אַ הונט און אַרבעטן װי אַ פֿערד. זאָלסט װאַקסן װי אַ ציבעלע מיטן קאָפּ אין דר'ערד. װי איר הערט, האָבן מיר קײן עין-הרע שענע ייִדישע קללות, נאָר די שׂונאים אױף צו-להכעיס האָבן מיר אױך שענע ייִדישע ברכות. מזל-טובֿ! זאָגט מיר, װאָס פֿאַר אַ פֿאָלק האָט נאָך אַזאַ מזל-טובֿ װי מיר האָבן? מזל-טובֿ! מיט מזל זאָלסטו לעבן. וואָס דו האָסט זאָל דיר וואויל באַקומען, וואָס דו האָסט נישט וועט דיר שוין גאָט געבן. הצלחה אין פּרנסה, אַ ביסל געזונט באַזונדער, נחת פֿון די אייניקלעך, נחת פֿון די קינדער. זאָלסט לעבן שלום בית מיט דיין ווייבעלע די שענע, זאָלסט זיך נישט קריגן מיטן שכן און לעבן גוט מיט דער שכנה. זאָלסט נישט וויסן פֿון קיין צרות און זאָלסט זיין תמיד צופֿרידן, זאָל זיין שלום אויף דער וועלט און אויך שלום צווישן אידן, וואָס מיר דאַרפֿן איצטער. ווייל איך האלט שוין ביי ברכות מיינע ליבע פריינט, וועל איך אייך אויכעט ווינטשן היינט די שיינע ברכה פול מיט חן, נאר אויף שמחות זאלן מיר זיך זען, אמן. זאל די גאנצע וועלט זיך פרייען, לאכט מיט מיר, אוי זינגט מיט מיר, זאל דער ניגון ווייטער גיין, לאכט מיט מיר, זינגט מיט מיר, אלע דא. ווײַל דאָקטוירים הייסן לאַכן.